tanda ng ating pagka-Pilipino, ating bigkasin ang Panatang Makabayan. Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkup ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, Diyos marhay na aga po, nag-aaral kaluhod po at para sa nananalangin pagpangaji, ng kan orasyo buong emperata. katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap Sa ngaran kan sa Ama, kan bansang Aki, kan Espiritu Pilipinas. Santo. Ang Panatang Amen. Makabayan ay atid sa Amang inyo ng makakamhan, Makabayang Pilipino iniitaas Movement, mi ang KBP, samong at mga ang puso. himpilang ito. Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong minalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang Santa Misa ngunyan, ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family for 58th wedding anniversary of Carlo Magno and Hilda Diaz, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Pasasalamat sa kahagadan ni Jose Penilius Jr. and family for the birthday of Edmond Lai, sa kahagadan ni Alice and Lai Nam Jr. Special intention sa kahagadan ni Mark and Joy. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Carlos,
sa kahagadan ni Dadet Yanson and children. Gloria, sa kahagadan kan Murillo family. Yumeriano, sa kahagadan kan Akende family. Mauro, sa kahagadan ni Maria Corazon Andal. Domingo, sa kahagadan ni Maria Hipa. Para sa gabos na kalag, sa kalag ni Milvin Asin Aramado, sa kahagadan ni Mr. Mario Basilieva and family. Sa kalag ni Rita Asin Bernardo Jr., sa kahagadan ni Mac and Amy Saison. Kalag ni Armando Sr. Asin Adelfa, sa kahagadan ni Dali and Michael Lozano. Sa kalag ni Honesto Asin Yolanda, sa kahagadan ni Richard Samudio. Kalag ni Luisa, sa kahagadan kan Logroño, Resare and Valderrama family. Kalag ni Archie, sa kahagadan ni Vilma and Ariel. Kalag ni Verna, sa kahagadan kan Biliesa family. Asin sa kalag ni Leonardo, sa kahagadan kan Tapit family.
Sa giraray Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Ngunyan ay ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Sa tuyang paghurup-hurupan, an manungod sa pagbago asin pagpararom kan sa tuyang pagtubod, sa panuga kan Diyos. Sa satuyang pag-atid-atid sa transfigurasyon ni Hesukristo, lugod maging inspirasyon ini, ngani magdangog kita sa iya, asin magpakusog sa satuyang pagtubod, asin pagbago ngunyan na Kwaresma. Banwaan ni Diyos ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Morillo. Matindog po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa Diyos din pagkamuot, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Karatan iwalat, asin magparakle, sa Diyos no nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama. Maryasin dumulog, sa Diyos din pagkamuot, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Ang Diyos sa nagsabi, daing ka maanggot, tinuhod ka iwan, asin kita mag-atang. Maryasin dumulog, sa Diyos din pagkamuot, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kuninday pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakaman asin pakapatawadan sa itong mga kasalan. Taron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka,
Maamibi kita. O Dios, nagtugon ka sa mo na hinanyugon an padangat mong aki. Pagkanigo ang puso mi, pabasugon kan sa imong tataramon. Tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-ugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as naghade. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang tipan kan kagurangnan kay Abram, an panuga na magkakaigwa siya ni dakol na kapag-arakian. Nagpapagirom domini sa tuya na ang Diyos dayupot sa iyang mga panuga. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Dangan dinaraning kagurangnan si Abram sa luwas, asin tinaraman. Hilinga ang kalangitan, asin bilanga ang mga bituon, kung kaya mo. Siring kaiyan kadakol ang magiging mga kapag-arakian mo. Nagtubod si Abram sa kagurangnan, asin huli kaini. Ibinilang nin kagurangnan ang pagtubod ni Abram bilang sarong katanosan. Dangan tinaraman nin kagurangnan si Abram. Ako ang kagurangnan na nagkawa sa imo sa Ur, kan Babylonia. Tanganing itaw sa imo ining daga bilang sa diri. Alagad naghapot si Abram, O kagurangnan Diyos, paano ko maaaraman na papapasako ini? Nagsimbag ang kagurangnan. Darahan mo ako nin sarong baka, sarong kanding, asin sarong karnero, na anas 3 taon ang edad, saka sarong salampati, asin sarong agbaan. Dinara ni Abram sa Diyos ang mga hayop. Pakatapos, binaraak niya inigabos. Alagad dain niya binaak ang mga gamgam. Tinaralay niya sa 2 linya ang gabos. Ang kabaak nasa sarong linya, kahampang kan kabaak na nasa saruman na linya. Nag-arabot ang mga buitre, tanganing kakanon ang binaraak ng mga hayop. Alagad binugaw sinda ni Abram. Kansulop na an aldaw, asin madiklom na. Sarong nagaasong kuron sa kasarong naglalaad na karaba, an biglang nagtunga. Danga nag-agi sa pagultanan kan binaraak ng mga hayop. Sa oras na ito, nakipagtipan ang kagurangnan kay Abram, asin nagtaram. Nanunuga ako, na itatao ko sa imong mga kapag-arakian, ang bilog na dagang ini, magpuon sa Ehipto, sagod sa salog ni Euphrates. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Ang kagurangnan iyo ang sa kong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay ang sa kong matatakutan. Ang kagurangnan iyo ang pailihan ni sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Danguga ako kagurangnan, kung ako mag-apod sa imo. Mahera ka, asin simbaga ako. Kan ika magtaram, madya sambahon mo ako. Nagsimbag ang puso ko. Kagurangnan, madulok ako. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Dai ka magtago sa ko. Dai ka maanggot sa ko. Haray pagsubulan an sa imong surgoon. Ika an sa kong naging tabang. Haray ako pagpabayae o pagsikwalan. O Diyos, nin sa kong kaligtasan. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayo ning kagurangnan sa daga nin mga nabubuhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog, pakusugon ang puso. Magsarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan.
Sa ikaduwang babasahon, sinasadul kita ni San Pablo na pakusugon ang satuyang pagtubod. Ang pag-araw kay Kristo asin ang pagsabuhay bilang mga aki kan Diyos. Nagtataram siya na ang premyo niya to, iyo ang buhay na daing kasagkoran, kaiba ang Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mag-arog kamo sako. Tandaan nindo ang mga tawong namumuhay susog sa arugan na ipinahiling ko sa indo. Dakol ng beses na sinabi ko ini kaidto sa indo. Asin ngunyan, may luha na sinasabi ko giraray. Kadakol ang namumuhay na rinaraot ang kahulugan kan pagkagadan sa krus ni Kristo. Kapahamakan ang aabutan ninda, huli taan kamautan kan sa indang hawak, iyo anagi nindang Diyos. Ipinag-uorgulyo pa ninda ang dapat nindang ikasupog. Asin ang iniisip sa naninda, iyo ang mga bagay digdi sa kinakban. Alagad, kita mga tagalangit, nagahalat kitang umabot hali duman ang satong paraligtas, si Heso Kristo nakagurangnan. Riribayan niya ang satong malalapao na hawak, asin gigibuhon niyang arog kan sa iyang mamurawayo na hawak, sa paagi kan kapangyarihan na ginagamit niya sa pagsakop kan kabos. Kaya namumutan kong mga tugang, kamo na hinihidaw kong gayo, na sa kong kaugmahan asin sa kong orgulyo, magdanay kamong pusog sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Magdarang ka, kakurangan, ang isip, puso, binagdana mo, ang sa imong tataramon, buhay na daing kasagpuran, makulang sa tinapay, ang tao na bubuhay, kundi sa lambang tataramon, nahalis ang uso ng Diyos. Magdaram ka, kakurangan, ang isip, puso, binagdadamot, ang sa imong tataramon, buhay na daing kasagpuran, buhay na daing kasagpuran. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan asin si Santiago pasiring sa sarong bukid tanganing mamibi. Mantang namimibi siya, naliwatan sa iyang lalogon asin naging nakakasulang puti ang gubing niya. Dangan biglang nagtungaan daw ang lalaki na nakipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langit nun na kamurawayan. Pinag-urulayan ninda ang nagdadangadang nakagadanan ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem.
Maski grabe ang tungka ni Pedro sa kakan mga kairiban niya, pinirit nindang dai magkaturog, kaya nahiling ninda ang kamurawayan ni Jesus, asin ang duwang lalaking kaiba niya. Kan naghahali na ang mga lalaki, nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurang nan, marhay na uya kita digdi, tuguti kaming magibo nin tulong payag, saro para sa imo, saro para kay Moises, asin saro para kay Elias. Alagad dain niya aram ang sayang sinasabi. Nagtataram pa siya kan lindungan sindanin panganuron. Natakot ang mga disipulo kan tahuban sinda kaini. Dangan may tingog hali sa panganuron na nagsabi, iyo ini ang sakong aki. Ang pinili ko, danguganin do siya. Pag-untok kan tingog, nahiling nindang sulo na sana si Jesus. Day ninda ipinag-usip sa kiisay man, kan mga aldaw nito, ang nahiling ninda. Marahay na bareta kan kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Aram ta mga tugang na sa panahon nin Kwaresma, tinutugal kita, asin tinatawan nin inspirasyon, tanganing sundan ta ang mga gawi o kinaugalian sa panahon nin Kwaresma. Tinatawan ta nin doon ang pamibi, ang paglimos, asin ang pag-ayuno. Ngunya na Domingo, tawan tanin doon ang manungod sa pagpamibi. Kaipuhan ang pagpamibi. Kaya dapat kita na nagsusunod sa kagurangnan, nagmimidbid na kita, mga disipulos niya, asin mga akin ng Diyos, kaipuhan, maghanap kita nin panahon na makapaghurup-hurup, makapagpamibi sa atubang nin presensya nin mahal na Diyos. Takunda mawawara kita, makakapanlingaw kita kan mga ginibo nin Diyos para sa tuyang kaligtasan. Tiba aday tamahiling sukahulugan, sukadakulaan kan grasya na itinao kan Diyos para sa tuyang kaligtasan. Halimbawa, ang pagtao kan buhay kan sayang bugtong na aki, duman sa krus, sinakripisyo buhay kan aki, pinabulos sa dugo, itinaw sa satuya. Ngunyan, paano yan pigmimidbid kan tao? Kitang mga Kristiyano, kitang mga Katoliko, paano tayo yan tinatawan nin pagpapahalaga, iyan na ginibo ni Jesus duman sa krus? Inot sagbos pinapagirumdum kita kaining misteryo Pascual, ining pasyon o pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Na sa katunayan, inin panahon nin Kwaresma, duman kita dadarahon. Tanganing day kita mapanglingaw na kita nagbabaklay sa nanigdi sa ibabaw nin daga. Mga peregrino, sabi nga ni baga, we are pilgrims of hope. Nagbabaklay digdi sa ibabaw nin daga na igwanin paglaom. Nan paglaom na ini nakaugat asin nakatutok duman sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Nanuman ang nangyayari ngunyan sa buhay kan tao, anuman na inaagyan tang kasakitan, anuman na krus ang pinapasanta, anuman na pasyon ang inaagihan ta, pasiring ini sa pagkabuhay liwat, sa resurreksyon. Pasiring ini duman sa pagkamit kan panuga na itinaon ni Kristo. Panuga kan buhay na daing kasagkoran. Kaya sabi ko, importante na magtaukitan panahon sa paghurup-hurup asin pagpamibi. Madali kitang madagka kan kinakban, madali kitang makalingaw. Siring digdi sa sinasabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon,
Sabi niya digdi, igwang mga tao na rinaraot ang kahulugan kan krus. Kumbaga day tinatawan nin tamang pakahulugan ang krus, tamang pagpapahalaga kan krus. Gusto sabihin, sakripisyo ni Kristo, rinaraot sa kahulugan. Sa paanggi kan paggibo nin maraot, na magsunod kita sa padagka kan kinakban, na magsunod kita sa kapritso kan lawas. Sabi nga ni San Pablo duman sa ikadawang babasahon, inuurgulyo ta pa ang mga maraot, ang mga kasalan, ipinaghuhahambog pa sa mga salanggibo, sa mga kinakbanon na apod ka ni disposisyon. Kaya hihilingon ta giraray ang sa tuyang kamugtakan, ang sa tuyang pagtubod. Ngunyan, iniimbitaran kita na tawan nindoon ang pamibi. Duman sa Ebanghelyo mga tugang, ang sabi duman, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan, asin si Santiago, pasiring sa sarong bukid, tanganing ano, nata ta ipinag-iba sinda, tanganing magpamibi, iuyan sa katuyuhan, bako na mag-sightseeing duman sa bulod, bako na magpaayahay, magkaturog duman sa bulod, o kung ano pang gigibo duman sa bulod dae. Ang rason ko nata ipinag-iba sinda, tanganing magpamibi. Kaya ang panahon ng Koresma, dinadara kita ng Diyos, as it were in a mountain. Ano ang bulod, ano ang bukid dyan sa Biblia? Ang bukid, iyo ang tanda nin lugar, nin inkwentro nin mahal na Diyos. Marumduman nindo sa bukid nin Sinai or sa Mount Sinai, duman si Moises. Kung isipon, duman man si Moises na transfigured dahil sa presensya kan Diyos, sa pakipag-ulay niya sa Diyos, duman sa Mount Sinai, duman itinao sa iya. Susampulong tugon, duman nakipagtipan sa Diyos sa iya. Pinili sila na maging banwanin Diyos si Yahweh, iyon sa indang kagurangnan, na magsusunod sila kay Yahweh, asin papangatamanon sila ni Yahweh bilang banwaan ni Diyos. Duman nangyari sa bukid. Si Elias, kan siya napapagal na sa iyang misyon, duman sa bulod, sa bukid kan Horeb, duman sa inkwentro, duman nagpahiling o nagpamati sa iya, sumahal ng Diyos. Tanganing giyahan siya padagos, pakusugon siya sa iyang misyon, sa iyang gibo bilang propeta. Tagadarakan mensahe ng Diyos. Nangyari giraray ang inkwentro sa sarong bukid. Kaya garumagaan sinasabi sa tuya, ang Diyos nag-iimbitar sa tuya na magkaigugiraray ng inkwentro, na maghimati kita sa iya, na magdangog kita sa iya, na mamatian tagirarayan sa iyang presensya. Kaya ang pagpamibi, maski nga ni dakulon ang definisyon, tamang lain-lain ang experience ng tao manungod sa pamibi. Kaya dipisil na tapusun ta sa sarong description sana, sa sarusan ng definisyon, kundi ang pamibi, bukas na experience. Manglain-lain ang description, manglain-lain ang definisyon. Linulita ang pamibi, urog sa gabos personal na relasyon mo sa Diyos. Na ang pagpamibi, iyo ang pagtindog mo o pagbidbid mo sa presensya kan Diyos sa imong atubang. Iyo yan ang pagpamibi. Ano ang nangyayari sa pagpamibi kung babasayahan ta ining Ebanghelyo? Ano ang nangyayari kay Jesus? Kaulay niya, nagpamibi siya sa iyang ama. As in, mientras siyang namimibi, na transfigurar, nagbago si figura, nagkintab sa iyang lalogon, as in, nagputi, nin sarong garubaga nakakasulang puti sa iyang gubing. That was the glory of Jesus. That means sa pagpangadji ta mga tugang siring kay Jesus, may mababago sa satuya, matransfigurar man kita.
Bako man na sa mga mataba, suminaraday pagpangadji, sa mga hababa, nagralanggaw, bako man arugan ang transfigurasyon, bakong figurang pisikal, kundi ang transformasyon, yaon sa laog, yaon sa isip, yaon sa puso. Kaya dyan sa presensya, sa tubang kanmal na Diyos, pwede kang baguhon. May mangyayari sa imo, matransfigurar ka, matraigwang magkakaigwa ka ng transformasyon dyan sa pagpamibi. Iyan pwede tang paglauman na sarong eksperyensya na magtubod kita sa pagpamibi, na dyan igwanin grasya na pwedeng magbago sa satuya. Siguro bako man tulos-tulos, bako man sararoan, kundi sa padagos na pagpamibi, tibaad luway-luway ang pagbabago kan Diyos sa satuya, depende sa satuyang kakayahan. Kundi ang punto iyo na sa pagpamibi, igwanin grasyang itinato ang Diyos, tanganing kita mabago, makasabot, kan pagtubod, magtalubo sa satuyang relasyon sa Diyos asin sa kapwa. Apuera kaayan, ano ang yaon sa pagpamibi? Yaon digdi nasambit duman sa Ebanghelyo, sa presensya ni Moises asin ni Elias. Si Moises representante kan tugon, si Elias representante kan mga profeta, kan mensahe kan Diyos, kan mga tataramon kan Diyos. Ining duwa, nagpapagirumdum sa tuya, kan gabos na mga pangyayari sa istorya nin kaligtasan, sa tugon, sa mga profeta, etc. Nan gabos na ang direksyon kay ni pasiring sa plano kan Diyos. Nang pigulayan ni dinindan tulo kay riba si Kristo, sumaabot, so nagdadangadang ng pagsakit, pagkagadan, kan sa tuyang kagurangnan, iyo ito sa pig-urulayan ninda. Pinapagirumdum sa satuya, na minsan igwanin kagadanan, igwang pagtios, matapos ini sa pagkabuhay liwat. Kaya sabi ko, kasubago, iyo ini ang puon. Iyo ini ang pinagigikanan kan sa tuyang paglaom. Natotoo, igwang pagsakit sa buhay, igwang mga kadipisilan, igwang mga pagbalo, igwang mga kagabatan, igwang kita mga inaagihan, mga lain-lain kanya-kanya. Pero katapos-tapos pasiring kita duman sa harong kanama, pasiring kita duman sa kamaruwayan kan Diyos, pasiring kita duman makikihiras sa panuga, kan sa tuyang kagurangnan, sa kiisay man na matubod sa iyang mga pasabong, sa iyang mga pagpamibi o what do you call this, to his revelation, ining pagpahayag niya. Ang sisay man na magtubod sa iya, igwanin buhay na daing kasagkoran. Iyo ini ang dapat na nagtatao sa tuya, nin paglaom. Iyo ini dapat ang nagbubutong sa tuya na magpadagos sa satuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ni daga. Nin huli kaining dakulang pagkamot ni Kristo na ipinahiling sa krus. Pero dai matapos sa kagadanan kundi sa pagkabuhay liwat. Isiring man, hilingon ta so experience kan mga disipulo. Ano so nangyari duman sa tulong disipulo? Kanahiling ninda ini, magayunon so sa indang eksperyensya. Ibahunon so sa indang eksperyensya. Magayunon, kaya sabi ni Pedro, kagurangnan, marahay na uya kita digdi. Gusto sabihin, magayunon, marahayon, yaong kita digdi. Nahiling miso sa imong kamurawayan, magayunon na eksperyensya. Nakakataonin kaugman, nin kung ano pa man na magayon na pagmati. Kaya ang sabi ni Pedro, digdi na sa nakita kagurangnan. Mapatugdo kita nin tulong payag, saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Gusto tulos mamatian ni Pedro na itong experience ito, dahil na magtapos, dumana sana. Pero ang sabi digdi, dahil ni Pedro nasasabutan ang sa iyang pigsasabi. Duwang bagay ang iningli niyang ini, ang pigsasabi ka ni enot, na sa pagpangadye, igwanin konsolasyon. Nakaka-experience kita nin marahay na pagmate sa pagpamibi. Igwanin marhay na nangyayari sa imo sa pagpamibi. Pagmati man yan kung ano man iyan na experience, sarong magayon na experience, sarong konsolasyon.
na itinatao ng Diyos sa nangangadji. Pero ang tandanta, ang pagpangadji, bako sa nakonsolasyon. Ang pagpangadji, diyaong ka dyan, bako tahanapon mo sumaray na pagmati. Ang pagpangadji, dahil nakabase sa mga pagmati, sa konsolasyon sana. Kundi ang pagpangadji, sarong desisyon, na matao kanin panahon, sa atubang ng Diyos, mimidbidon mo, matubod ka sa sayang presensya, makikipag-ulay-ulay ka, madangog ka kung ano ang gusto niya para sa imo. Ano man ang mangyari dyan sa pagpangadji, dahil ka man kay marahin na pagmati, garo minsan pigapuntang dry experience, garo dahil kaulugan ng pagmati, garo sarong sayang, pagsayang nin oras, pero sa katunayan, bako man siring kayan. As long as you are faithful to your prayer, as long as nayaong ka sa atubang ka Diyos, there is something that is happening to you. Iyo, may mga panahon na magayon, marahayon, pero not all the time. Pero ang importante, igwa kang commitment na mapangadji ka. Dahil mo pig-antisipar ang maray na pagmati. Bako ang katuyuhan mo na mapangadji katanganing mamatian mo itong namatian ni Pedro. Bako. Kundi supagtubod na ikayaon sa atubang kan Diyos. Iyo yan ang pagmati, pagmidbid. Iyo yan ang pagpamibig. Iyo ang pagmati kan presensya ng Diyos. Pagtubod kan presensya ng Diyos na igwang mangyayari sa imo. Ngunyan, pakatapos ka ini, natakot sinda, kan sinangkuban sinda, kan panganuron, natakot sinda, dahil hindi nasabutan sa mga nangyayari. Pakatapos na nagtaram siya kay ito, iyo man iyan sa tuya sa pagpangadji. Bako sa nasa pangadji, kundi sa buhay, may mga panahon na natatakot kita. Magayon pa sa nasu experience yata kan Diyos, nahiling ta pa sa nasu karahayan kan Diyos, biglang malaog sa pagkatakot ta. Pero di kita matapos sa pagkatakot, magpadagos kita. Kaya diyan sa pagpangadji, kung minsan andar-dar ta sa nasu pagkatakot ta, pero bako man maraot na darawon ta dyan sa pagkatakot, ipresentar ta sa kagurangnan unian sa kuyang experience ngunyan. Ano man ang experience yan, darahon ta. Kaya ba yan na pagkatakot, darawon ta, ipresentar ta sa man na Diyos. Pero ang sinasabi sa satuya, dahi ka matakot, magpadagos ka, dahi ka magtutok sa sadiri mo. That's why when we pray, the focus is not ourselves. Unfocused ang atensyon ta, bako sa sadiri, kundi sa Diyos, naghihinan yung kita. Kaya nadamog din daan sa rong tingog. Garo man sinasabi kan tingog, oy, dahi ka magpara isip kan mga masunod, kan masunod na simana, kan masunod na bulan, mga maamot na taon, etc. Dahi ka magpara dit. Ano ang sabi kan tingog? Ini ang sakuyang aki na pinili ko. Dangugan nindo ang sa iyang tingog. Listen to Him. Dangugunta ang tingog kan sayang aki. Siya ang magiya sa tuya. Siya ang matok do sa tuya kung paano kita mabubuhay. Siya ang mataw sa tuya nin mga tataramon na mataw sa tuya nin kusog, nin inspirasyon ang tataramon nin Diyos. Kaya magdangog kita sa iya. Ta siya ang susundan ta sa pagbaklay ta digdi. Pasiring sa bukid, mababa giraray sa bukid, di experience ta giraray, normal, ordinaryong buhay, yaon sa kagayunan, yaon sa pagsakit, yaon sa gabos. Pero gigiyahan kita kan tataramon kan Diyos sa pagbaklay digdi sa ibabaw nin daga, na igwanin paglaom, dadarahon kita nin Diyos, ni Jesucristo, pakatapos nakuguson ta ang krus, pakatapos na ibahanta si Jesus sa iyang pagsakit, kairiban yamang kita sa pagkabuhay liwat na iyo ang sa tuyang paglaom. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos, sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang, kaglalang kan langit asin daga. Asin Kesu Kristo aking bugtong niya kagurang danta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo namon dag Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadaan na sinilinubong,
Humidilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakaman. Hali duman mabalik sa pagkukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bulod nin Tabor, nagsabi an Ama kay Jesus, ini an namumuktan kong aki, himatean nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya tong idulot sa iya, an sa tuyang mga pangangaipo, an simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, magbanaag kan mamumuto na presensya ni Kristo sa saindang mga paaro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa laog kan Kwaresma, ikapahiling niya to ang kamurawayan kan Diyos sa satuyang mga marahay na gibo asin matinaong paglimos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na katibaadan, na malagalag sa tamang dalan, hulikan sa indang mga kakundian. Makagamiaw na sinda may hera sa kamurawayan, susog sa panuga kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Nigan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na nagahelang asin mga biyadi, makapaasan kan sa indang mga krus na may isog buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tunggadan, makahira sa kamurawayan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kining Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ako ining mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Panuaan sa muyang puso kan pagkamot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ano man ang karahayan, nasa tuyang naginibok, iyan muli lamang sa Diyos nagkagibo ni Ramos. Magtabang ka man sa kapwa mo, maglimos man sa dukha, gabos yan mayuning kahulugan, kung bako sa minarhay kitang gamiton kan sa tuyang kagurangnan sa pagpalangibong niya kan katalingkasarin kapos. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami,
na ining sakripisyo maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imo mga paratubod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamanadeing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan. Nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan tanganing pati sa mga pagsaksi kantugon asin mga propeta ipasabot na huli kan pasyon makakamtan ang kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga kan sa imong kadakulaan liguntok na nagrurukyaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Panananan minaligid sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugarin niyang buot, pinasuluiban sagod sa pasyon. Nagkwas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Sirigman, pakapabanggi, pagkuaman niya ni Nikalis sa singirare pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin maginom kaini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo,
ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Sagot na ikaw magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahir kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging keras, kambuhay na dahing kasagkoran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amarya mo na yaw sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdarungan ka, aneran mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit, ang samong kakanon sa arwaldang, itaubos sa muya-muliang, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinman ligtas. Sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mogmang paglama sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Jesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asin at kapangyarihan, siring man at kamurawayan sa mga kapanahonan.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Nawi kami ni katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapon sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ikaw ang samuyang ranga, asin ng katuninongan. Ang liwanag sa samuyang dalan, ang samuyang Diyos na makakamhan. Samuyang paglaom, asin pagkabuhay liwat. An mag-ako kan sa imong hawak, magdadanay sa kaibahan mo. An sa imong buhay, ininusay mo sa dakula mong pagkamuot. Kamutan minamang ilutob mo para sa kaligtasan niya mo. Samuyang puso, asin ng samuyang naman.
magsaring sa mga tugon mo, maglalakaw sa kabanalan. Ang sa imong buhay, idinusay mo sa dakula mo pagkamuot, kabutan ni Ama inutob mo para sa kaligtasan niya mo. Ang samuyang kusog, asinan samuyang tabang. Ang magsaring sa mga tugon mo, maglalakaw sa kabanalan. Maria, kamong mga napapagal, asin na pamahas sa mundo. Kakan nasilinom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Tinapay nin pagkabuhay, banal na atang ambag sa altar. Ako asin panao, biyaya ni Diyos Ama. Maria, kamong mga napapagal, asin na papahas sa mundo. Kakan nasilinom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan mga mamurawayon na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo. Ta, mantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo, dawa ngunyan, na makisumaro sa mga bagay na langit nun, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Enot, regular mass schedule in Guadalupe, Buraguis, Legazpi City. Every 12th of the month, 5 p.m. and every Saturday, 5 p.m. Ikaduwa, ngunya na panahon ng Kwaresma, kada Biyernes, pagkatapos kan alas 5:30 nin hapon na misa, igwa po nin pakumpisal. Ikatulo, magkakaigwa po nin Lenten Recollection sa maabot na Marso 28, alas 6:30 nin Banggi, digdi sa satuyang simbahan. Imbitado po ang gabos o rugnaan mga religious organization members, digdi sa satuyang parokya. Ikaapat, pinapaisip po ang gabos ng mga kapamilya o parientes kan mga restos na pig-exhume kan nakaaging Marso 2023 na tinatauan na lang po kamo nin 2 semana, tanganing kuwaon ang mga restos bago ihulog sa Komuna Lubungan sa Marso 31, 2025. Ikalima, ang simbahan padagos na bukas sa pag-imbitar sa Saindo sa ginigibong adultong katekesis digdi sa satong parokya kada Martes asin Huwebes sa oras na alas 7 nin Banggi sa Good Shepherd Hall. Kungunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ikaanom, ninhuli po ta nagdadangadang na
and May 2025 national and local elections, and Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV kan sa tuyang parokya, minaimbital sa mga gusto maging PPCRV volunteers. Dapat may edad na 18 anyos paitaas, rehistradong botante, asin dainin parientes o pinapanigan na kandidato o partido. Sa mga buot po maging PPCRV volunteer, magpasiring na sana po sa opisina kan sa tuyang parokya. Donations. March 10, 2025, Johanna N. Pabatao, 1,000 pesos. March 11, Anonymous, 5,000 pesos. March 13, Anonymous, 1,000 pesos, 1,000 pesos, 1,000 pesos. March 14, Sariba Family, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos, 300 pesos, 4,500 pesos, asin 1,050 pesos. March 15, Amigia, 100 pesos. Asin sarong Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Pura Paroko. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kagurangnan danay na bendisyoni an sa imong mga paratubod. Asin gibuha sindang siring kaimbod sa maray na bareta kan bugtong mong aki. Kaya lugod, makaya nindang padagos na magmaawot asin mogmang makaabot sa kamurawayan na kagayonan niya pinahiling sa mga apostoles uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo nin Dios na makakamhan Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daing sisay man na nabubuhay para sa sarili lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sarili lamang. Itagabos may paninimbaga sa lambang sarong. Itagabos tinirimo ni Diyos sa pagkakas.